Kantika number 300, kantika 300, ta bisa, Roka di eternidat, sea mi seguridat. Kantika number 300, 300. Nos tur cantando. Roca di eternidad, sea mi seguridad, laga bo sanger drama, fo'i bo banda herida, ser un curo pa pica, su poder fo'i mi kita. E labornan di mi man no por cumpli bo mandat, tur e zelo cu mi tin y mi lagrima sin fin no por kita un pica, abo so mester salba. Ora mi bida caba y victoria mi a haña y mi pase mundunan pa enfrenta bo tribunal, roca di eternidad, sea mi seguridad. E roca di eternidad ta nos Cristo Jesus, di berdad? Nos siguiente cantica, seis, uno, shete. Cantica seis shen djeshete. Nos ta biba, nos ta cana den un tempo di temor, pero nos sabi cu nos Jesus ta bin pronto, di berdad? Cantica seis, uno, shete. Nos tur cantando. Nos ta biba, nos ta cana den un tempo di temor, den un epoca grandioso y sublime pa biba. Tende nashonnan ta lanta, Gog i Magog na lucha. Ai, kiko ta resonando, keho di nos mundu bieu. Cristian lanta i arma bo, drecha bo pa bataya. Bisti e helmo di salbashon i eskudo di balor, e pechera di pas tambe, ku e palabra den bo man. Sin temor sali dilanti den e forsa di nos Dios. I e prens di mal spiritu, dañador di e mundu, e ku kontra Jesucristo un bataya a lanta, ta bini ku poder falsu, sabiendo ku e ta pèrdí. Ma e reino lo ser entregá na e fuerte Prens di Pas. Cristian bringa e bataya, e victoria ta gana. I e Capitan lo bisa, Bo naci fiel sirbidor. Solamente esnan cu ta fiel y cu a lucha te na fin lo haña e gran promesa di bida pa eternidad. Ta fiel y sigui lucha te na fin, nos lo haña e promesa di bida pa eternidad. Nos último kantika ku nos ta bay kanta, kantika 604. Nos no sa e ora, pero nos sa si ku nos Hesus ta bin, ta bera? Aunke señalnan ta bisa e ta serka, e ta bin kumpli ku su promesa presioso. Pero e ora sí nos no sa. Nos tur huntu. Nos no sa e ora ku Kristu ta bini, aunke señalnan ta bisa ku e ta serka. Lo e ta bin kumpli su promesa presioso, i ora sí nos no sa. E ta bin, sea kla i vigila, e ta bin. Aleluya, aleluya, e ta bin den nubia, ku gloria di su Tata, i ora sí nos no sa. Tin lus pa esnan ku ta buska salbashon i revelashon den Señor su Palabra. Kada profesia ta mustra n'e huisio i ora sí nos no sa. E ta bin, sea kla i vigila, e ta bin. Aleluya, aleluya, e ta bin den nubia, ku gloria di su Tata, e ora sí nos no sa. Nos lo a kire sa ku lampinan sende, traha i spera te ora Kristu bini. Kanta i gosa, spera nos rekompensa, e ora sí nos no sa. Kant'é pa mi tende. E ta bin. Sea kla i vigila, e ta bin. Aleluya. Aleluya, aleluya. E ta bin den nubia, ku gloria di su Tata, ora sí nos no sa. Pero nos sa si ku pronto nos Hesus ta bini. Ta berdad? Dios bendiciona bo e nochi. Feliz anochi, yama na kada un hermano presente e anochi. Kier duna un bon bini na kada un persona ku ta aki. Spero ku nos lo gosa bon di e programa e anochi. Awor e momento aki nos ta bai den un kantika ku Angelo. Mi rumannan, laga nos lanta para, skohe bida i proklamá ku bida ta den dje. Nos tur huntu. Bida i morto nos dilanti ta batayando pa nos kurason. Bon i malu kua lo bo skohe, lo mi kompartí mi desishon. Bida mas kohe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Shelu i tera nan ta testigua, nos akshon ta mustra ken nos ta. Ken lo gana den nos kurason? E viktoria ta bo desishon, bida mas kohe. libra, pan pa supli tu nesesidat. Mundu mester konosé su amor, bida mas koe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Proklama ku bida ta den dje. Nos bami sin besa, nos sera nos wowonan pa nos bai den un palabra di oracion. Señor, nos ta gradeci bo, Señor, pa tur e dianan cu bo a cuida pa nos den e siman aki, Señor. Nos ta pidi bo tambe, Señor, for di e momentonan aki, Señor, pa e sobra dianan tambe cu lo bo sigui cuida pa nos. Bendiciona cada un persona cu ta akinanan awenochi. Si tin persona na kaminda pa yega kinanan, guia nan pasonan pa nan tambe por yega kinanan i pa disfrutá huntu ku nos awenochi di bo palabranan, Señor. Nos ta pidi bo tambe, Señor, bendishoná e predikador ku tin e parti awenochi, pa kada un palabra ke saka for di su boka, Señor, ta palabra ku abo a wòrdu inspirá dor di abo na dje, Señor. Nos ta pidi bo i nos ta gradisí bo tur esakinanan den nòmber di Kristu Hesus. Amén. E momentonan aki, Señor, am rumannan, nos ta presentá e predikador djawe nochi ku ta nos ruman Anthony Tonchi Polonius. Nochi den e kas di Dios. Dios bendishoná kada un di boso. Awe nochi mi a fiña un bril straño pa mi por mira. Mi a fiña un bril straño na mi cara awe nochi pa mi por mira e realidadnan aki. Mi rumannan, Dios bendiciona boso un bia mas. Awe nochi nos ta ban papia riba e base di salud parti e manera cu Dios ta move den sanamento di hende, ya cu Dios a revela den su palabra detayesnan cu nos sigui para sumamente ketu na dje. Señor su palabra ta wordo duna, Dios ke pa su palabra cana hunto cu spiritu di profecia. Señor a duna liña ey, Señor a duna tur cos cu nos mester sa, Señor a pone nan bon cla den su palabra. Ke men simpelmente nos ta bira un instrumento den man di Dios pa trese dilanti loke ku Dios a revelá ya kaba. Ya? Mi ta hasi un palabra orashon pa nos drenta. Danki Tata un bia mas pa grasia, miserikòrdia ku bo tene pa ku nos. Awe nochi Señor simpelmente komo instrumento den bo man, laga bo Spiritu Santu Señor por usa mi papia atraves di mi lepnan. Abo papia na kurasonnan, Señor, pa hala nos mas serka di Bo, pa prepará nos, Señor, pa Bo gran dia di Bo binida. Mi ta pidi, mi ta yama danki ku pordon di nos pikánan, den nòmber di Hesus. Amèn. Oke. E realidat di Dios su maneranan di kura, di sana. Mi rumannan, awendia hopi hende ta koriendo tras di Milagernan, sanashonnan, ora nos ta evangelisá, nos ta topa ku nan. Anto sanashon ta bon, milagernan hasi di Dios ta bon. Pero milagernan hasi, sanashonnan hasi no ta garantia si di salbashon. Ya, anto hopi hende ta maraviyá tene nesenan. Pastornan di otro denominacion tambe ta maravilla, ta p'esei hopi bia bo ta ñaba cu cierto denominacionnan tur cos ta milagernan nan ke manifesta. Anto nos como pueblo di Dios ta diferente, Dios ta haci milager, ta haci maravillanan, Dios ta sana, Dios ta cura. Anto Dios ta splica su palabra. Anto su manera cu e ta splica su palabra ta a traves di e Bijbel y spiritu di profecia. Ya, anto nos ta ban cana awe nochi. Usa e bukinan aki pasobra ta parse manera hopi di nos no ta duna atenshon mas na spiritu di profesia. Anto duna atenshon na nan. Rumannan ku ta bin aden, hopi di nan no konosé mes kiko ta spiritu di profesia. Anto mester instruí nan pa nan duna atenshon. Señor ta mustra nos lo siguiente. Santiago ta un versíkulo sumamente konosí ku ta wòrdu tresé dilanti. Na momentu ku Dios a manda mi den versíkulo aki ta ora mi a bira malu. Dios a manda mi den versíkulo aki. Ora mi a bira malu, ora mi a bai abou mi di, Señor, misericordia. Pasobra mi di asina ki hende ta bai. Fre, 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 pshu, yo, bo nochi pasa bon. Tur lus a paga. Pero Señor su misericordia ta ti. Ora mi a bai dokter, dokter a hasi su tramitenan, bap, bap. Mester a manda mi spesialista, spesialista e di no, sei mi sei mes ora ta yama e dokter, dokter ta tin vakansi, e di no mi ta bai duna bo sierto remedinan pa regulá e sistema tanten. Duna mi sierto remedinan, ora e dokter bini, bap mi a drenta CMC. E zuster di ku mi, Meneer Polonius, bo kurason ta baliando bachata, merengue, tur kos bo wak den otri. Algu sumamente fafelu. Mi ruman, kurason ta hopi hende ta sufriendo di kurason. Ora mi ta na e dòkter mi a realisa kuantu hende ta sufri di kurason. E motor a hasi chap jam, piu, bo nochi pasó. Anto nos ta hasi hopi kos tin bia pa biba. Ha? Manera ta nos ta doño mundu. Ba! Anto Señor a manda mi den versíkulo aki, Señor di ku mi, Señor di ku mi, mi ta bai mustra bo algun kosnan. Anto nos ta bai para sumamente ketu na e kosnan aki. Ora mi a yega riba e kama, promé ku nan a manda mi leu, e dòkter a bisa mi lo siguiente, E remedinan ku bo a haña, ba usa nan ku regularidat? Mi rumannan, sòri ku tur rèspèt, Pasobra tin un tendensia tin bia ku dòkternan duna nos remedi, nos ta evitá di usa nan. Kidou. Mi ta papi'é, pasobra ora mi ta ta riba e kama mi a komprondé. E remedinan ku nan a duna mi tabata ta ta pa traha ku mi sanger tambe, pa tene sanger tambe awa, pasobra e kos ku nan ta ta bai hasi ku mi pa hala e kurason bèk na su lugá, Un koko mi por kaba di komprondé, pero siensia a oumentá di tal drástikamente, di tal manera, pa hal'é bèk nan a manda mi leu, nan a hasi nan kos. Nan di ku mi, si mi sanger, si mi no usa remedinan, papia kla. Pasobra si tin klòmpi den mi sanger, e koi ta pasa bai pap, trese komplikashon. Anto hopi bia nos ta neglishá di usa remedinan. Dios a pone dòkternan ku sierto propósito. Anto den kos, den e tema aki, e ta skibí. Ta p'esei mi ta usa, usa e palabra espíritu profesia, mi rumannan. Pa nos no ta fanátiko, sino pa nos kana manera Dios a bisa nos. Despues ku mi a bai leu, mi sa kiko nasi ku mi. Ora mi a bin bei, zuster di ku mi, Meneer Polonius, bo ta kla pa bai kas? Mi di ku ne, Ablief? E di, Si, bo ta kla. Nos hasi tur kos ku nos mester hasi kaba. Bo kurason ta bati nèchi nèchi awor. Anto ora mi a mira kon e ta bati, mi di, Wou! Anto awor mi por bula, mi por, pero mi ta bai ku koutela. Pasobra mi ta por ni kana distansha. Mi ta kansa morto morto. Pero Dios su manda ta tei. Señor ta bisa nos den Santiago asina aki, I e orashon hasi den fe lo restorá esun ku ta malu, i Señor lo lamt'é, i si el a kometé piká, e lo wòrdu pordoná. Señor a bisa. Anto Señor di ku mi, Bai den komentario bíbliko, pasobra den dje mi ta bai plama e versíkulo aki. Anto Señor a plam'é. Anto den dje Señor a mustra mi detayesnan. Anto Dios a bisa mi lo siguiente. E ta bisa nos, awor fe ta sigur, ta e siguransa. Ya, Dios ta real, nos no ta mira Dios, pero Dios ta bibu. Anto mi rumannan, nos mente mester kapta e Dios ei konstantemente, pasobra nos mente ta asina lié pa desviá bai. Pa kapta e Dios ku nos ta papia di dje aki. Anto e Dios ku nos ta papia di dje aki, mi ruman, ta e Dios ku tin tur outoridat. Anto na dje nos tin ki gara. Anto kiko ta pasa? Señor, hinka e kos ei den mi. Ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera, e konvikshon di kosnan ku hende no ta mira. Oke, orashon di fe. Santiagonan, Santiagonan unu seis ta bisa, Ma lag'é pidi den fe, sin ningun duda. Mi ruman, ora Hesus su presensia ta dat'ei, un hende por bisa, E fásil pa mi konfia den Hesus pasobra mi a mira Hesus. Pero e persona Hesus ei, bo mester ta tin fe den dje. Ya? Bo mester kere firmemente den e persona ei. Awe e persona ei no t'ei, pero nos mester kere den dje pasobra su outoridat t'ei konstantemente. E t'ei den spiritu. Ya? Anto e Dios aki, e ta ku nos. E ke pa nos ta kuné. Anto mas mi pega na Hesus, kiko Hesus ta hasi? E ta trese kambionan den nos manera di pensa, den nos manera di aktua, pa nos ankra na dje. Anto nos bida ta bai bira un testimonio di Hesus konstantemente riba kara di tera, pa atraé otronan. Anto kiko Dios ta bisa? Laga e pidi sin ningun duda, pasobra esun ku ta duda ta manera un ola di laman ku ta wòrdu lastrá i tirá dor di bientu. Duda ta un kos ku ta hasi pop pop bin ariba fásil fásil. Anto mi ta bisa, Señor, kada bes miserikòrdia Tata, yuda mi. Pasobra na momento ku mi mester a subi e kama ei, mi rumannan, mi a pidi hopi hende pa hasi orashon pa mi. Pero na e momento ei, mi sa ta ki e ansha ku a drenta mi ei. Mi di, Tata Santu, miserikòrdia, pordona mi mi debilidatnan. Anto Señor ta traha. Mi por a lanta, mi por a keda sin lanta tambe. Pero e versíkulo aki ta splika nos tur kos. Ora nos sigui analisá, e ta bisa asina aki, I sin fe ta imposibel pa agrad'é, pasobra esun ku bin serka Dios mester kere ku e ta i ku e ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Oke. E falta di fe ta un opstákulo pa e rekuperashon di e salú. E falta di fe, konfiansa ei, e ta un opstákulo, e ta stroba. Ya? Anto e Señor ta sigui bisa den e versíkulo ori. Segun Marko seis sinku, e ta duna nos, den komentario bíbliko e ta manda nos akinan, e ta bisa nos aki e falta di fe. E ta bisa, I e no, esta Hesus, tabata ta den e pueblito e ora ei, i e no por a hasi milager einan. Solamente el a kura algun hende malu dor di pone man riba nan. Dikon? Kiko ta e motibu ku no por a hasi milager einan solamente? Pasobra un profeta, e ta duna bo einan, un profeta no ta wòrdu rekonosé den su mes kas. Anto akinan Hesus ta tin e problema ei. Anto Hesus a pone man riba algun hende, el a kura nan, el a bai, pasobra nan no ta ta kere den dje. Anto Hesus ta sigui mustra nos, meskos ku ta, meskos ku e ta pa salbashon, konfiansa, fe. Efesionan dos ocho ta bisa, Pasobra pa medio di grasia boso a wòrdu salbá dor di fe. Señor duna mi e don ei pa mi por ankra na bo. Anto mi rumannan ankrando na Hesus, nos kurason ta wòrdu kambiá. Mas nos pega na Hesus, mas Hesus ta sana nos di nos malesanan. Tendensianan pekaminoso ta pèrdè gara riba nos. Anto Dios ta sigui mustra nos, Pasobra pa medio di grasia boso a wòrdu salbá dor di fe, i esei no ta di boso mes, e ta e don di Dios. Un hende di fe ta konfia den e sabiduria. i e amor di Dios. E hende di fe ta konfia den e sabiduria i e amor di Dios. Anto mi rumannan, ora mi mira kontemplando ken Dios ta, mi rumannan, nos ta sumamente privilegiá ora nos ta serka dje. Anto Señor ta sigui mustra nos, i ta perkurá, e hende ei ta perkurá di komprondé su propósito, e propósito di Dios, i realisá esaki, i hiba esaki na práktika. Anto Dios ta sigui kana ku nos. Wow. Ok. Por lo tanto, e orashon di fe ta loke e persona ku ta distinguí su mes pa medio di su fe ta ofresé. Lo salba. E ta bisa nos, na griego ta, kon ta lesa e palabra ei? Sozo, no? Si? Ok. Ok. Reskatá di destrukshon, sana, salba. Señor ta bisa. Den Testament Nobo ta registrá kasonan di rekuperashon diripiente i milagernan di salú. Ora nos bai mira nan, Señor ta bisa asina aki. Den Mateo nuebe bintidos e ta bisa, Ma Hesus a drai wak, el a drai wak e muher, despues di diesdos aña sufriendo di derame di sanger. E muher aki di, Si simpelmente mi tochi ku su zòm, lo mi wòrdu saná. E tabatin konfiansa firme. Anto e ta bisa nos, I Hesus a drai wak, i mirando e, el a bisa, Mi yu, tene kurashi, bo fe a salba bo. I mesora e muhé a bira bon. Ki maravia! Tin hende awe ta sklama na Dios ku konfiansa firme, pero nan no ta bira salú, nan no ta sana. Òf no? Anto bo ta bisa, Bon, ta kiko ta pasa e ora ei? Pero nos ta kana. Anto ta parse komo si fuera e hende ei no tin fe. Señor ta sigui bisa den Marko seis, 56, I unda ku el a yega, esta Hesus, sea na un pueblito òf un stat, òf kampo, nan tabata pone man, nan tabata pone esnan ku tabata ta malu riba e plasanan i tabata rog'é, tabata roga Hesus pa nan, rog'é pa nan dismishi ku zòm di su mantel. I tur ku a mishi ku esaki a wòrdu kurá. Ki un tremendo fe! Bèrdat? Ki un tremendo konfiansa! Awendia, mi ta sklamando pa un algu, anto e kos no ke wòrdu kurá. Akaso bo no tin fe? Anto den mi kaso, kaminda mi mester a konfia, mi a kai di manera den duda ora mi a subi riba e kama di hospital di CMC. Mi di, Señor, misericordia. Pero Señor a permití mi un par di dia mas di bida. Su Señor tin su propósito. Ya? Anto Dios ta sigui mustra nos awenochi. Echonan 3:6 ta bisa, Ma Pedro a bisa, Plata i oro mi no tin, ma loke mi tin, mi ta duna bo. Den nomber di Jesucristo di Nazaret, cana, el a bisa e pididor limosna e nannan cu ta sintai. E tabata coho, el a bisa, y el a coge na su man drechi y el a lant'é, y mesora su pianan y su enkelnan a haña forsa. El a lamta, el a kana. Esaki a sosodé dor di un hòmber di Dios. Ami abo awe, ku ta kanando ku Dios, mi rumannan, Dios ta bai hasi kosnan sumamente maravioso atraves di algun di nos. Mas tempu ta sera. Esnan ku ta pegá na Hesus, ku ta kamna den spiritu i bèrdat, Señor ta bai realisá un obra maravioso riba kara di tera ku nan. No bai pa pretendé pa lanta hende. Pasobra Señor ta indiká bo ora e kos sosodé. Mester sosodé. E Spiritu di Dios ta papia kla kla ku nos. Esei ta eksperensia personal tambe ku mi ta tin. Tabata un señora, e señora aki, hende ta pensa hopi kos ora nan ta na barika na estado. Dia pasa, e mester a duna lus. E mester a duna lus, anto eifonan nos tin tin sierto pensamentunan asina aki. Ami ta bai serka tal hende pa wak unda mi suerte ta ku e kos aki por kambia. El a kore bira rondó serka algun hende. Ora no ta asina. Anto e temporada ei el a yega na mi kas, pasobra el a konosé mi kasá. Na e kasá ku mi tin awoki, segun mi ta tin promé. El a bini, e di ku mi kasá, Mi último kas ku mi ta pasa awenochi, pa wak ku aki por tin e suerte, pasobra si no nan nan tin ki kòrta mi abri mi. Segun ku e ta papia, Señor di ku mi simplemente resa kuné. E ta papia ku mi Señor. Mi di kuné, laga nos ban den orashon. Nos a bai den orashon, ora nos a kaba resa, e di danki, el a sali bai kas. Na kaminda doló a lanta kuné. E mester a drenta hospital. El a haña su yu normal. Gloria na Dios. Mi rumannan, Dios su, su spiritu ta indiká kada hende, e ta papia kla ku bo, bisa bo hasi tal kos. Pedro aki, ora el a bisa e hòmber, den nòmber di Hesus ta, pasobra spiritu di Dios a bis'é, Ban, aktua. Anto Dios ta sigui mustra nos. I na Listra tabatin un hòmber sintá sin forsa den su pianan, lam for di den barika di su mama i ku nunka no por a kana. I e hòmber aki tabata skucha ken? Skucha Pablo, un hòmber di Dios. Mi rumannan, hopi bia nos ta papiando, nos ta dunando estudio, dunando siñansa. Tin hende kisas e banda nan skucha bo papia. Mi rumannan oba ta duna e siñansa, papia e siñansa. Den bèrdat, tin hende ta skucha, e ta hasi impakto riba nan pa trese nan na Dios. Anto den kampo e for dunando estudio, no ta tur hende por duna estudio di Beibel, pero dunando estudionan di Beibel, mi rumannan, Siñansa di e Palabra di Dios ku tur rèspèt ta e pueblo aki tene. Splika Palabra di Dios e pueblo aki. Señor a duna nos tur sabiduria, tur konosementu. Pero hopi bia, hopi di nos a neglishá spiritu di profesia. Òf tin otro ta pretendé ku e spiritu di profesia trose nan. Pero no preokupá ku esei. Sigui e liña ku Dios a duna. Bo ta mira kon Dios ta habri bo mente. Anto Señor ta sigui bisa, E tabata skucha Pablo papia, kende ora ku el a fiha su bista riba dje i a mira i a mira ku e tabata tin fe pa wòrdu kurá. A bisa na bos haltu, Lamta para règt riba bo pia. I el a bula, lamta i a kuminsá kamna. Maravianan di Dios. Dunando un pastor estudio, lastu na aki, Ruman Abby ta ei? No, no? Ok. Ruman Abby di ku mi tonchi no sigui ban ser e pastor aki. Ta pastornan ku ta hasi milager. Na iglesianan ta iglesia ku ta hasi milager. Nos a bai. Ora nos a bai, dunando estudio, sali kuminsá dunando e promé estudio, mi rumannan, e manera ki ta sinta skucha ku atento atenshon. Na final ta tin un punto ku ta tin mal komprondé di mi, komprondé, pero el a buska manera pa mi di kuné. Otro siman ku Dios ke nos ta bin presis riba e punto ei. Señor ta hasi su maravianan, iglesia ku ta hasi milager. Pastor a manda un pastor serka mi, ku ta pastor Germain Felicia. Awe henter na Kòrsou, el a bai studia afó. Señor di ku mi bai ku Felicia e anochi ei. Mi a bai kuné su siguiente djaluna. Mi rumannan, ora e pastor a kuminsá splika sierto kosnan, e versíkulo ei ku nan ta konfundí den dje, ku ta den Kolosensenan, No laga niun hende husga boso pa kousa wardamentu di sabat, blablabla. Ora e ta splika e koi, el a subi e grado di teologia ku e pastor ei. Mi di, Señor, gloria na bo. Pasobra bo mester tin un grado di tal manera pa bo subi pa trese hendenan aki pa baha nan bin abou bek. Señor ta tin su rason monta mi. Segun ku a sigui habia e palabra di Dios na e persona aki, despues ku e persona aki a pidi e estudio ei den su man, despues a stap, stop e estudio. El a stop nos di drenta serka dje. Pasobra e klaridat ku Dios a pone den su mente, sea bo ta entregá òf no entregá. Mi ruman, Señor ta sana hende di eror, trese nan na bèrdat. Pero e lo stòp nos. Pasobra e no por sigui skucha e bèrdat. Pero nos a gana. Señor ta hasi maravianan konstantemente den tur rango. Sinembargo, ta bon pa kòrda ku no ta tur persona ku tabata tin fe berdadero a sana. Pasobra tin bia nos ta keda pretendé, Esun nan for ta asina nan ta hasi. Asta e pastor aki, ora el a sa ku mi no ta sinti mi bon, e dia ke resa ku mi. M'a permití. Pero e forma ku nan ta hasi orashon ku sigurans ta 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 bon. Anto akinan Dios ta papia. Mi rumannan, sinembargo ta bon pa kòrda ku no ta tur persona ku tabata tin fe berdadero a sana. Dikon? Por ehèmpel, e ta bisa nos lo siguiente. Ai papá. Dos Korintionan diesdos shete ta bisa, ok, I pa motibu di e grandesa, pa motibu di e grandesa sobresaliente di e revelashonnan, di e revelashonnan, pa e motibu aki, pa warda mi di no halsa mi mes, esta di Pablo. Pablo ta taña revelashonnan sumamente haltu di Dios. Anto Pablo ta tin un malesa. Señor a permití e malesa ei pa un propósito. Anto e ta bisa nos, pa e motibu aki, pa warda mi di no halsa mi mes. E malesa, e sumpiña den su karni ei, tabata ta pa e no Sinti su mes ta e. Ki ora ke ke e ta e sumpiña. E tabata strob'é, e tabata un lucha den su bida. Anto mira ki Pablo a hasi. E ta bisa nos asina aki, A wòrdu duná na mi un sumpiña den karni, un mensahero di Satanas, pa bòfta mi, pa warda mi di no halsa mi mes. Mi rumannan. Ora Dios duna bo konosementu ku klaridat, no, no glorifiká ku ta bo, tende? No bira orguyoso. E obra aki di Dios e ta. Tin di nos ta pretendé manera ta mi. Abo. Anto den kaso di Pablo, Señor a permití e sumpiña aki den su karni. P'e no halsa su mes. Anto ora nos sigui analisá, e ta bisa, En kuanto e kos aki, mi a roga Señor tres bia. Pa esaki por por kita for di mi. Pablo, un hòmber di fe, di konfiansa, a sklama, a roga na Dios pa kita e sumpiña aki. Pero Señor no a kit'é. Pasobra Señor ta tin un propósito pa e no bira orguyoso, pa e no alsa su mes. Tin di nos tin bia ta pasa den konan bo no komprondé ta dikon. Glorifiká Dios den e debilidat ei. Glorifiká Dios den e malesa ei, mi ruman. Pasobra Señor tin su propósito. Mi sa di hende ku mi mes a hasi orashon p'e. Ku ke a wòrdu saná. Tur hendenan ku a hasi operashon den kabes, a operá e ader ku e e e e kon ta yama e kos ei? E nervionan ei den, nan ta keda bibu, pero nan ta bisa vegetal nan ta keda, nan ta keda, nan ta ei pero nan ta ei. E manera aki, bo a resebé. E úniko ku a pasa bon ta e manera ei. Pero ora mi a kere ku ta brasa Hesus, hambo. Tin bia bo ta bisa, Señor, dikon? El a bai mas leu ku kaminda mester ta. Anto mi wanta tin bia, Señor ta permití e koi no, ta pa bo keda na su pia, tende? Pablo aki es un piña ei, Señor a permitié p'e no alsa su mes, p'e keda glorifiká Dios. Anto mira kiko kiko ta pasa. E ta bisa, versíkulo nuebe, e ta bisa, I el a bisa mi, Señor a bis'é, Mi grasia ta basta pa bo, pasobra mi poder ta wòrdu hasí perfekto den debilidat. P'esei, Gustosamente lo mi preferá di gaba den mi debilidatnan pa e poder di Cristo por biba den mi. Den su debilidatnan. Mi rumannan, den bo debilidatnan bo sa komo ta hasi? Tata Santu, misericordia di mi pober pekador. Ora bo baha, laga Dios hasi. Ta Dios su spiritu ta usa bo pa presentá su palabra ku outoridat, no ta di bo. Òf no? Esei ta Dios, mi hermano. Nos ta un pueblo sumamente spesial riba es tera aki. Pero hopi di nos no sa kiko nos tin. No ta asuntu ken ta mas sabí, ta asuntu ku spiritu di Dios por usa nos komo su kanal. Anto Dios ta sigui bisa nos awenochi, Sí. P'esei, pa kousa di Kristu, Pablo ta bisa, mi tin plaser den debilidat. Pasobra den debilidat mi ta sklama, Señor, ta bo poder mester obra den mi. Pasobra ami ta inkapas, mi ta debil, mi no ta konta. Abo tin ki hasié dor di mi. Anto ei den Dios ta manifestá su grandesa. Pero ora mi kere ku mi ta bon ta mi, bo ta stroba spiritu di Dios tra. Anto Señor ta sigui bisa, P'esei, pa. Gaba pa e poder di Cristo por biba den mi. Ok, p'esei pa causa di Cristo mi tin placer den den debilidad, den insulto, den sufrimento, den persiguicion, den problema, pasobra ora mi ta debel, e ora ei mi ta fuerte. Net contrali di humanidad, net contrali di loke cu nos ta pensa. Den debilidad, den persiguicion, e den esaki ta pasobra e sa cu e man di Dios ta cerca dje. E sabi cu mi ta sclama, Señor, ta di bo mi mester sosten. E cos cu ta biniendo riba nos, si mi no comprende, mi rumannan, nos no ta pasa dor. Hesus ta bai bin. Mi rumannan, no tin tempu mas, tende? Mi no sa ku nos ta mir'é. Hesus ta bai drenta un ora pa otro. Ki dia nos no sa, ki ora nos no sa. Pero Hesus ta bai bin. Naturalesa, e forma ku naturalesa ta bati aki, mi ta bai bisa e kos aki awoki. Na momento, spiritu di profesia ta bisa bo, ora naturalesa ta hasiendo e kos ku e ta hasiendo aki, ta kiden nan ta bin pusha lei dominikal. Ora naturalesa ta bati, pasobra nan ta bin puntra ta dikon? Pasobra nos no ta wardando e dia di Señor. Anto e mundu aki ta bai bira ariba abou. No ta leu, mi rumannan. Dios yuda nos. Laga nos ban sera mas ku otro den spiritu. Laga nos ban brasa otro, mi rumannan. Laga nos sana di nos egoismo, di nos problemanan, difikultat ku otro. Laga nos sana di nan. Ban permití Dios sana ku nan, sana nan. Ta bèrdat? Pa nos ta un moketa. Ora mi ta na Fuikaya, abo ta kinana, mientras ku nos por usa telefòn ainda, am Tontje òf ruman, resa pa mi, sklama pa mi. Nos ta resa ku amor pa otro, mi ruman. Son bèki nan debe plama nos. Tin hopi ku no ta kere. Spiritu profesia, spiritu profesia ta bisa bo ku hopi no ta kere e realidat ku ta bai bin aki. Hopi no ta kere. Kiko ki kens? Bo kens? Bo hendenan ku ta pegá ku bo, si nan no kombertí, nan ta bira bo enemigu mortal. Anto Dios ta sigui bisa nos. P'esei, pa por komprondé ku Santiago ta bisando e orashon di fe lo sana e enfermo, si Señor ta haña ku ta mihó p'e. Asina ke ta gutili. Pasobra Dios ta mira mas ayá. Tin hopi di e yunan di Dios awe, mi rumannan, tin hopi di nos ta bai drumi, tende? Tin hopi di nos muchanan, Señor ta bai permití nan drumi. Ata di Señor ta permití e drumi. Pasobra e kos ku ta bini, e por pasa den dje. Ban entregá total, ban konsagrá total na Dios. No mira ken, mira Señor su palabra i ban entregá. Ban biba ku e berdadero amor pa ku otro. Si aki nos un por hesé, hasié, no tin entrada na shelu. Dikon? Ta asina ku mi ta bisa e studiantenan tambe ku mi ta studia kuné. Si bo no ta dispuesto na bandoná e siñansa kontrali ku ta kontra dje Palabra di Dios ei, no tin entrada na shelu pa bo, mi ruman. Señor ta revelá Su bèrdat na nos, ta pa nos transformá, pa e amor di Dios brota, i pa kousa di e amor ku nos tin un pa ku otro, e for ta haña, mira e influensia, ta haña impakto, i nan ta biña aden. No kura solamente di nos malesanan, kura di e debilidatnan ku nos tin. No ta bèrdat? Anto Dios ta hasié pa nos. Tende kiko Señor ta bisa. E orashon di fe lo sana e enfermo si Señor ta haña ku ta mihó p'e. E restaurashon di e salú komo kontesta riba e orashon por ta mesora òf por ta un proseso gradual. Anto Dios ta sigui bisa, esaki ta maravioso ku mi stima di Dios, tende ki Dios ta sigui bisa, E por ta produsí direktamente pa medio di un akto divino ku ta transendé, ya. Konosementu limitá ku hende tin di e leinan natural òf e por ta produsí indirektamente i mas gradual pa pa medio di guia divino den e aplikashon di tratamentu médiko. Mi sa di hendenan ku nan ke bai ni dòkter. Kidou. Señor a duna sabiduria i konosementu. Konfia Dios. I avansá. Maginá bo ku mi a keda sin usa e remedinan ku nan a duna mi. E dòkter di ku mi pa neutralisá e asuntu di mi kurason te ora e dòkter bini. Pasobra e laga mi bai serka e dòkter ei. Maginá bo mai ser terko di bisa no, mai a tantu konseho pa usa kos natural, pero kiko ta e problema ku mi tin mi no sa. Nos ta komprendé mi rumannan? Pap mi ta riba e kama e drumi, e kos ku nan hasi ku mi ta reset e kurason. Ma ke ta auto, computer so bo ta reset e hende tambe. Pa bo mira kon avansa siensia bai. Anto mi rumannan, Dios ta maravioso. Dios ta maravioso. Señor a permití mi nan ta pa siña mi sierto lèsnan. El a manda mi pa bai wak e kosnan aki. Anto, nos ta bai kaba. E último proseso aki ta un kontesta mas bálido na orashon ku esun promé i ta i ta sigur, meskos ku e otro, ya, un manifestashon di amor, sabiduria i e poder di Señor. E kristian, skucha bon, e kristian madurá ta rekonosé ku Dios no ta hasi pa un persona loke esaki por hasi pa su mes òf loke otronan por hasi p'e. Hello. Hello. Asina ke ta bisa bo den komentario. Anto ken a duna e palabranan aki, inspirá aki? Dios. Ta p'esei Señor ke pa su palabra kana huntu ku e bukinan aki. Ora bo komprendé sierto kosnan, Tata Santu mustra mi, Señor a revelá tur kos ku nos mester ta, El a revelá. Ta pa nos bira hòmber i muhernan inteligente ku ta kana konsientemente di e Dios ku nos a sirbi. Ken ta? Anto Dios ta mustra, ta bisa, E kristian madurá ta komprondé ku e amor i sabiduria di Dios no ta intervení komo regla general den forma sobrenatural den loke por hasi via medionan natural òf pa medio di e aplikashon inteligente di e prinsipionan sientífiko konosí. Anto hasi uso di nan. Pakiko no? Ata Dios a splika nan. Anto bo a bira hendenan neutral. Den sentido, kiko Dios a bisa? Dios a pone nan, mi rumannan. Señor a permiti siensia oumentá di tal manera tambe. Señor sa ta pakiko? Ta pa yudansa. No ta bèrdat? Akinan nos ta bai kaba. Tene na kuenta ku hopi hende ta sklama pa sanashon. Señor ta sana i bo pikánan ta pordoná, Santiago a bisa, tòg? Anto kiko Dios ke men ku esei? E ta bisa den forma mas den forma mas spesífiko pikánan ku por lo ménos por parti por a kousa e malesa. Anto Dios ta bisa, Ai papa. Hesus, mirando nan fe, a bisa e paralito, paralítiko akinan, en bis'é, Bo a wòrdu saná. E di kuné, Mi yu, bo pikánan ta pordoná. Dikon? Pakiko el a ekspresá asina? Kiko ta e rason ku el a bisa e palabranan ei? Anto Señor ta sigui splika su mes. Ai papa. Ta cambia pa mi? Ok, danki. Ai papa. Uh! Uh, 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 enan? Ok. Oracion pa sincero mester ta compaña cu e confesion di picanan conoci y cu e proposito sincero y sin ningun reserva di pone e bida den armonia ku e boluntat di Dios. Mi rumannan, Dios ta sana. Señor ta kiti, aleha bo for di práktikanan robes. Hopi hende awe ke sana pero nan ke sigui riba nan práktikanan robes. Anto tende kiko Dios ta sigui bisa. Ora hasi asina, transgreshonnan anterior di prinsipionan konosí di bida salú ta pordoná generosamente debí na e miserikòrdia divino i na e determinashon di esun enfermo di bida for di e tempu ei padilanti den harmonia ku prinsipionan sano di salú. Tin un tin un parti ku a kai afó, pero ya, no manera di hasi. Anto e ta un parti hopi importante. Si nos konfesá nos pikánan, e ta fiel i hustu pa pordoná nos nos pikánan i pa limpia nos di tur inhustisia. Dios lo fomentá, Dios lo lo a fomen, skucha bon, ta p'esei Señor ta sana i ta bisa bo pikánan ta pordoná. Señor ta bisa nan bai i no peka mas. Pasobra e piká ei a trese destrukshon riba su salú. Anto Señor ta konsientis'é. Nos awe dunando siñansa konsientisá e hende kon e mester biba segun e reglanan di Dios. No ta bèrdat? Tin hende awe ku mi ta konsiente di e siendo yu di Dios ta sufriendo malamente pasobra tin detayenan. Ma spièrt'é. Stòp ku e kos ei. Ay no, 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 loco, cu ta nada. Awe ta yora. Awe ta yora. Mi hermano, Dios a duna su reglanan di salud, no? Ta pa nos sigui nan. Tin rumannan awe cu ta drenta aki den, den awa bautismal, Ku tur respet, tende? Esei ta eksperensia personal ku no tin konosementu riba e base di salú, riba e base bíblika kiko ta puru i impuru. Pasobra den papia, segun ku ta papia, ora nan bisa kiko nan ta hasiendo, kiko nan ta kome, kiko nan ta bebe, mi ta kende, epa, ruma, wanta, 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 wanta. Ki bo ta hasiendo? No, esei no. Pero e no tin konosementu. Pasobra nos no tuma tempu pa duna e bena konosementu. Pasobra el a papia gewoon, no ta un hende ku ta skonde. Señor ta pordon'é. Mi no tuma tempu. Hesus a instruí multitut di hende sin baha nan den awa. Tin hende ta rabia ku mi tin bia. Despues Hesus a manda un hòmber, Pedro, a bin plop un mensahe. Nan a bin aden na masa. E obra aki di Dios e ta. Dios ta bisa, Ay papá, nos a termina. E versículo ku mi ta pero ya, no tin manera hasi. Mi rumannan ku Dios yuda nos awe nochi. Ku bon Dios por bendishoná nos awe nochi i yuda nos pa asina nos por kana den e liña segun e eskritonan di Dios. E palabra pluma inspirá ta bisa. E palabra spiritu di profesia ta bisa. Anto e mensahenan ei nan ta yega. Dikon nan ta yega? Te Dios su liña ku el a pone. Ku bon Dios por bendishoná nos awe nochi. Nochi un bia mas pa e manera ku el a spierta nos ruman Polonas pa trese un mensahe asina kla i bon pa kada un di nos por tuma bon kuenta di esaki. Dios ta amor i Dios ta grandi i Dios por hasi tur kos pa nos tur. Basta nos konfia totalmente den e milagernan e ta hasiendo den nos bida. Ku bon Dios bendishoná nos awenochi. Tuma esakinan na kuenta i semper bai kòrda ku Dios ta stima nos ku un amor eterno. Nos ta gradisí nos ruman por duna nos un bia mas. Danki pa e mensahe. I nos lo lanta para pa nos por kanta nos kantika di Ministerio di Salú. Nos tur kantando. Bida i morto nos dilanti ta, batayando pa nos kurason. Bon i malu kua lo bo skohe, lo mi kompartí mi desishon. Bida m'a skohe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklamá ku bida ta den dje. Shelu i tera nan ta testiguá. Nos akshon ta mustra ken nos ta. Ken lo gana den nos kurason? E viktoria ta bo desishon. Bida m'a skohe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklamá ku bida ta den dje. Awa bini strea mardugá, forsa pa e kurason kibrá, pan pa supli tur nesesidat. Mundu mester konosé su amor, bida m'a skohe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklamá ku bida ta den dje. Proklamá ku bida ta den dje. Nos Tata ku ta den cielo, santifiká i glorifiká Señor Dios su nomber. Awe nochi, Señor, mi ta danki na bo mas pa gracia i misericordia ku tin pa ku nos. Danki, Señor, pa bo palabranan, Señor, ku bo a pone kla, ku ta skibí, Señor, pa konsientisá nos, pa nos dal e pasonan, Señor, pa kana segun bo palabranan ku bo a revelá na nos. Tata Santu, manera bo a papia ku nos awe nochi, yuda kada un di nos, Señor, pa nos entregá tur na bo, pa asina, Señor, segun bo boluntat, bo por hasi ku nos, Señor, manera abo kier, segun ku nos ta dal e pasonan di fe entregá nos mes kompletamente na bo. Usa nos, Señor, komo instrumentonan, Señor, pa medio di kual bo por hasi impakto riba otronan tambe, Señor, pa trese nan na bo. E tempu ta serando, nos ta konsiente di esaki, pero yuda nos, Señor. Asina, Tata, ora tempu no ta mas, nos kada un, Señor, por ta seyá pa ora Kristu manifestá, nos por bai biba ku bo pa tur eternidat. Ta mi pidimentu awe nochi, gradisimentu ku pordon di nos pikánan, den nòmber di Hesus. Amèn.